أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Seri Abdullah bin Ravaha var bir tanesi. Bu Ser bin Rızam'a doğru yapıldı. Bunu önce anlatacağım. Abdullah bin Ravaha seriyesi Şevval 6 Hicri senesinde Hayber tarafında yapıldı. Bunun ayrıntılar şöyledir. Abu Rafi öldürüldükten sonra Yahudiler o Ser bin Rızam'a kendilerine amir tayin ettiler. O Yahudiler arasında şöyle hitap etti. Allah adına yemin olsun ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne zaman Yahudilere doğru yürüdüyse ve arkadaşlarından birilerini gönderdiyse o irade ettiği, niyet ettiği her şeyi başardı. Ancak ben öyle bir şey yapacağım ki benim arkadaşlarım hiçbirisinin yapmadığını yapacağım. Onlar dediler ne yapacaksın? O Ser bin Nizam şöyle dedi. Ben Gatfan kabilesine gideceğim ve onları bir araya getireceğim ve Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme yürüyeceğiz. Onların evine gireceğiz. Bir kimse düşmanın evine girince ve ona saldırınca o bir yere kadar da olsa kendi hedefine ulaşır. Yahudiler ne güzel senin görüşün dediler. O bunun üzerine o Gatfan kabilesine gitti ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aleyhinde savaş için onlara ve onlarla Resulullah aleyhi ve sellem karşısında konuştu, onlara savaşmak için. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu haber ulaştığında o bunun gerçeğini öğrenince Abdullah bin Rava Hazretlerine gönderdi. Birkaç arkadaşla beraber gizlice gönderdi bunu Ramazan ayında. Bunun ayrıntılarını Hazreti Beşir Musab radıyallahu teala şöyle anlatıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu durumlar öğrenince o hemen Ansar ashabdan Abdullah bin Reva 3 sahabiyle beraber gönderdi Hayber'e doğru. Ve onlara şöyle telkinde bulundu. Gizlice gidin ve bütün bu durumları öğrenip geri gelin. Abdullah bin Reva ve onun arkadaşlar gittiler. Gizlice gittiler ve bütün informasyon, bütün bilgileri topladılar ve bu haberlerin doğru olduğunu öğrenerek geri döndüler. Ve onları akılca davranıp o Hayber etrafına dolaşıp Huzeyr bin Huzeymin köyüne doğru onun meclislerine yakın kadar gidip onun ve onun arkadaşlarını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neler yaptıklarını öğrendiler. Bu esnada bir Müslüman olmayan birisi Harca bin Huzeyr o Medine'ye geldi. O da Abdullah bin Revaha'nın dediklerini onayladı.
ve ben ve şöyle dedi, ben Husayr'ı öyle bir durumda bırakıp geldim ki o Medine saldırmak için orduyu topluyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu öğrendikten sonra Abdullah bin Revah'in komutanlığında 30 ashabı Hayber'e doğru yolladı. Rivayetlerden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in bu bölüğe ne telkinlerde bulunduğu anlaşılmıyor. Ancak orada Abdullah bin Revah ve Hüseyin bin Rezam'daki aralarındaki görüşmeden Peygamber'den anlaşıldığına göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu Medine'ye çağırıp onunla bir antlaşmaya varmak istiyordu. Ve böylelikle bu fitneyi yok etmek istiyordu ve barış sağlamak istiyordu. O bu kadar Peygamber sallallahu o kadar buna razıydı bu ki eğer Huzayr Hayber Amri teslim etmek zorunda kalırsa bile teslim ederim diyordu ama ancak onun bu yaramazlıklardan vazgeçmesini istiyordu. Abdullah bin Rava o Hayber'e vardığında onunla görüştüler ve ondan barış için bir söz aldılar. İşte bundan anlaşıldığına göre bu fitne o kadar ilerlemişti ki Müslümanlar bu görüşme arasında da bir fitnenin ortaya çıkacağını düşünüyorlardı. Henüz Huzayr hayır ben böyle bir şey yapmayacağım dedi. Ve o Huzayr da Abdullah bin Rava'dan da karşılık olarak böyle bir söz aldı. İşte Abdullah bin Rava tarafından bu konuda öncülük olması gösteriyor. Kimin tarafından böyle bir tehlikenin ortada olduğu daha rahat anlaşılıyor. Abdullah bin Rava Husayr'le konuştu ve bunun özü şöyle değil ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem seninle bir barış antlaşması imzalamak istiyor ve böylelikle aradaki bu savaşı durdurmak istiyor. Ama bunun için senin Medine'ye gitmen lazım ki sen orada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüz yüze bu görüşme yapasın diye oraya gitmen lazım. Eğer böyle bir görüşme olursa ve bir sözleşme olursa Peygamber Efendimiz seninle ihsan muamelesi yapacak ve seni büyük ihtimalle Hayber reisi olarak kabul edecektir. Ve bu Husayr o zaten böyle mevkiye makama çok talip bir insandı ve başka bir niyeti vardı. O Hayber onun bu öneri hoşuna gitti ve Yahudileri toplayıp onlara böyle söyleyip onların görüşünü istedi. O Yahudiler ki onlar İslam düşmanlığında kör olmuşlardı. Onları buna muhalefet ettiler ve Husayr'in bunu kabul etmemesini istediler ve dediler biz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem senin Hayber Amri kabul edeceğini zannetmiyoruz ama Husayr o durumları daha iyi anlıyordu. O diyordu ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu savaşlardan bıktı artık ve o beni mutlaka teslim edecektir bu durumu sonlandırmak için. İşte o böylelikle 30 kişiyle beraber Abdullah bin Rava ile beraber Medine'ye doğru gitti. Hayber'den her iki grup çıktı. Hardara namı bir isimli bir yere vardılar. Ve buraya gelince o Husayr'ın niyeti değişti. Veya o bozuk olan niyetin ortaya çıkma zamanı gelmişti diyelim. Nitekim o konuşma arasında büyük bir kornallık yapıp Abdullah bin Unays saygın bir sahabiye doğru Abdullah bin Unays'in kılıcına doğru elini uzattı. Abdullah bin Unays onun niyetini anladı ve hemen o devesini koşturup dedi ki Allah'ın düşmanı sen bize ihanet etmek mi istiyorsun? 2 kere bu şekilde seslendi ama o Yahudi reisi hiç
cevap vermedi ve yok ben böyle bir niyetim yok demedi. O herhalde bu Yahudilerle bir önceden bir anlaşma vardı bu adamın ki reisin ki bu bir işaret dedi ki ben böyle bir şey yapınca hemen siz savaşmaya hazırlanın. İşte böyle olunca Yahudiler önceden zihnen bu duruma hazırdılar. Müslümanlar da hazır değiller ama aralarında kılıçlar çekildi. Bazı Müslümanlar yaralandı ama hiç kimse şehit olmadı. Ve ama Yahudilerin hepsi öldürüldü. Ashabın bu grubu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vardığında ve Peygamber Efendimiz'in durumu öğrendiğinde o Müslümanların sağ salim Medine'ye geldiklerini Allah'a teşekkür etti. Ve şöyle dedi, Allah sizi zalim kavm milletten kurtardığı için Allah'a şükür edin. Bu konuyla ilgili bazı Hristiyan yazarlar şöyle itirazda bulunuyorlar. Abdullah'ın cemaati bu Yahudilere bu niyetle biz bunları yolda öldürürüz niyetle oradan çıkarıp getirmişti. Ancak bu her zamanki gibi bu Batılılar tarafından yersiz bir itirazdır. Önceden de söylediğimiz gibi, anlattığımız gibi tarihi bu konuda hiçbir kanıt sunmamaktadır. Dikkat edilecek olursa Abdullah bin Uneys'in düşman, Allah'ın düşmanı sen ihanet etmek istiyorsun bu şekilde ifade etmesi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şükür edin Allah size bu zalimlerden kurtardı demesi bu Müslümanların niyetin tamamıyla tertemiz olduğunu gösteriyor ve bu Yahudilerin ihanetinden adet gereği bu yapan ihanetten yapıldığını bu olay cereyan ettiğini anlatmaktadır. İşte bu seriye bu şekilde sonuçlandı. Ömer bin Umeyye Zümri'nin seriyesi vardır. İbn-i Hişam, İbn-i Kesir, Taberi vesaire bu seriyenin 4 Hicri'de olduğunu anlatıyor. İbn-i İshak'a göre bu seriye 6 Hicri'de olmuştur. Zerkani'ye göre bu 6 Hicri'de olmuştur. Hazreti Mirza Bişir Ahmed Sahib Razıyallahu Teala'nın Siret Hatim-ün Nebi'nde bu seriyenin 6 Hicri'de olduğunu söylüyor ve şöyle yazıyor. Bu seriyenin tarihi konusunda muarrihler, tarihçiler arasında ihtilaf vardır. İbn-i Hişam ve Tabriye bu 4 Hicri'de olmuştur. Ancak İbn-i Sa'd 6 Hicri'de olduğunu söylüyor. Allama Kastalani ve Zerkani İbn-i Sa'd'ın rivayetini tercih ettiler. Nitekim ben de bunda 6 Hicri'de bunu olduğunu kabul ettim. İbn-i Sa'd'ın rivayetini belki de desteklemektedir. Bu seriyenin ayrıntılarına gelince şöyledir. Ebu Sufyan bazı Kureyşlilere şöyle dedi. Sizden aranızdan herhangi birisi gidip Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme aniden saldırıp öldüremez mi? O çarşılarda dolaşırken öldüremez mi? Nitekim adamın biri buna hazır oldu, buna geldi ve dedi ki ben çok cesurum, çok koşabilirim böyle. En hızlı koşabilirim. Bana yardım et, ben giderim. Ve gidip aniden Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme saldırıp saldırım bende bir hencer vardır. Çok keskin bir hencer. Ben onunla saldıracağım. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme saldıracağım. Ve ben oradan kaçıp başka bir yere giderim çünkü ben çok uzman birisiyim. Nitekim Ebu Sufyan ona
verdi, destek verdi. O bu adam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme doğru yürüdü. O Medine'ye yakın bir yer Harra'ya vardı. Sonra Medine'ye vardı ve Peygamber Efendimiz hakkında sormaya başladı. Ona Peygamber Efendimiz hakkında söylendi. O Resulullah o kendi bineğini bağladı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme doğru geldi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu gördüğünde şöyle buyurdu. Kesinlikle bu kandırmacıdır. Kandırmak istiyor bu adamı. Sahtekardır bu. Allah bunun ve bunun iradesi, niyeti arasında engeldir. O Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yürüdüğünde Usayd bin Huzeyl buna doğru yürüdü ve bunu çadırın çektiğinde, örtüsü çektiğinde o hançer düştü ve demeye başladı adam. Beni bağışlayın, beni bağışlayın. Hazreti Usayd onu tuttu, bıraktı. Peygamber Efendimiz şöyle dedi ona, sen doğruyu söyle, kim olduğunu. O bana aman verin, ben aman istiyorum sizden. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona aman verdiğinde o her şeyi anlattı. Resulullah onu bıraktı ve o Müslüman oldu kendi. Ve dedi ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ben hiç kimseden korkmazdım. Ben seni gördüm de benim aklımı kaçırdım, benim kalbim zayıfladı. Ve ben azmimi ben o zaman anladım ki siz bir koruma altındasınız ve sen hak huzurundasın ve Ebu Sufyan'ın ordusu şeytan ordusudur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu affetti. O birkaç gün Medine'de kaldı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birkaç gün Medine'de kalıp gitti. Ondan sonra tarihi bu adamlar için bahsetmiyor. Kimin olduğunu, ne olduğunu hiç bahsetmiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Amr bin Umeyye ve Salma bin Aslam'ı Ebu Sufyan bin Harbe doğru yolladı ve şöyle dedi. Eğer siz ikiniz bunu gaflet içinde bulursanız Ebu Sufyan'ı öldürün onu. Bu yani o böyle niyetler içindeyse onu öldürün ki bu fitne bitsin. İbn-i Hişam'a göre işte bunlar ikisi gittiler, Mekke'ye vardılar ve ikisi de develerini bir yerde gizlediler. Mekke'ye yakın gittiğinde geceliğin Mekke'ye girdiler. Hazreti Cebbar bin Salma Amr'e şöyle dedi. Keşke biz buraya gelmişken tevaf etseydik. 2 rekat namaz kılsaydık. Amr dedi ki bunlar gece vakti yemek yedikten sonra avlularında oturuyorlar. Beni görürlerse tanıyacaklardır. Ve beni Mekke'de ben çok tanınan bir insanım. O arkadaş dedi ki yok biz mutlaka gideceğiz. Biz orada gideceğiz, tuhaf edeceğiz. Nitekim gittiler, tuhaf ettiler. Ve orada nafile kıldılar. Sonra Ebu Süfyan'ı öldürmek için çıktılar. Şöyle diyorlar, Allah adına yemin ederiz ki biz Mekke'de yürürken birisi beni tanıdı. Bu onu tanıyan Muaviye bin Ebu Sufyan idi. Muaviye şöyle dedi, Allah adına yemin olsun bu Amir bin mutlaka bir şehir için geldi. Kureyşliler haber verdi Umeyye. Onlar korktular. Yani Kureyşliler bunu öğrenince onlar korktular ve her ikisini aramaya başladılar. Amr diyor ki ben arkadaşıma şöyle dedim, sen hemen buradan kaç. Biz hızlı bir şekilde koşmaya başladık. Bir dağa çıktık
ve bir tepeye çıktık. Onlar araya bizden umutlarını kastılar ve bir sonra bir mağaraya girip orada gece kaldık ve etrafımızda bize bazı taşları topladık. Sabahleyin Kureyşlilerden birisi biz yakınımıza geldi. Orada yürüdü. Malik bin Abu Abdullah idi İbn Sa'd'e göre bu adam. İbn İshak'a göre Osman idi bu. Ya da şöyle anlatıyorlar, diyorlar ki o at huzurundaydı. Ve ben böyle düşündüm. Eğer o bizi görürse bu bizi bu bağıracak yüksesle ve arkadaşlar duyup Mekkeliler bunun sesini duyup gelecekler, bizi öldürecekler. Nitekim ben Abu Süfyan için hazırladım hançerle ona saldırdım, öldürdüm, onu saldırdım. Mekkeliler onun sesini duyup geldiler. O son nefeslerini alıyordu. Sordular ona ki seni kim öldürdü diye sordular. O da Amr bin Umeyye beni öldürdü dedi. Ve böylece öldü. Ama ancak bizim nerede olduğumuzu söyleyemedi. Başka bir rivayete göre onları bunu bulduğunda onlara Mekkelilere bir şey söyleyecek durumda değildi. Amr bin Umeyye der ki ben arkadaşıma şöyle dedim, sen canını kurtar, kaç git buradan, deve bin ve kaç buradan. Nitekim o gitti. Amr bin Umeyye şöyle anlatıyor, ben de yola çıktım, Yecnan'a vardım. Bu Mekke'den 12 mil uzaklıkta bir tepe ve bir dağdır. Ben bir mağarada saklandım. Amr diyor ki ben oradan çıktım. Arş yerine, bu da Mekke ve Medine arasındaki bir yerdir. Oradaki kafileler, kervanlar dururlardı. Ben buradan binip Medine'ye yakın Nakiye vardım. 2 gecelik mesafesinde Medine'den. Buraya vardım da Kureyşlerin 2 casusu oraya gelmişlerdi. Ben her ikisini dedim ki siz bana teslim olun. Ben birisini okla öldürdüm. İkincisini ben teslim aldım ve onu Medine'ye getirdim. İşte tabii ki bu orada aralarında böyle savaş oldu. Ondan sonra Amr bin Umeyye onu oraya götürdü Medine. Amr bin Umeyye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bütün durumlarını anlattı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Amr bin Umeyye için hayır duasında bulundu. Bu Suriye ile ilgili farklı rivayetler var. İbn-i Haşam, İbn-i Kesir, Tabri vesaire bu Suriye 4 Hicr'de olduğunu söylüyor. Ve bunu Hubab bin Adi'nin cesediyle ilgili olduğunu söylüyorlar. İbn-i Sa'd Abn bin Umeyye'nin seriyesi anlatırken bu cesedden hiç bahsetmiyor. Ve İbn-i Sa'd daha güvenilirdir yani bu konuda. Çünkü Hazreti Hubab'in naaşını, onun cesedini indirmek için başka bir cemaat gönderilmişti. Zurkani de diyor ki Hubab'in cesedini indirmek için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başka birini göndermişti. Sirat Hatim-i Nebi'nde şöyle yazılıdır. Hazreti Mirza Beşir Ahmed şöyle diyor. Amr bin Umeyye'nin bu seriyesiyle ilgili Hubab bin Adi'nin cesedinin indirme konusunda hiç böyle burada bu ilgisi yoktur bu seriyenin. İşte Mekkeliler gide
bir içlerinde alevler yanmıyordu. Ahzab zilletinden sonra, Ahzab savaşının zilletinden ve bunu Abu Sufyan içinde bu alevler yandı ve o dayanılmaz hale gelince bu durum onun asıl onların adaveti kafirlerin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in düşmanlığı. Onun için Abu Sufyan zahiri tedbirler ve hileler hiç işe yaramadı. Onun için gizli bir tedbire başvurarak Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ortadan kaldıralım. Böyle bir düşünceye vardılar. O Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem etrafında bir koruma olmadığını biliyordu ve onun rahat gezdiğini, mescide geldiğini, çarşılarda olduğunu biliyordu. Ve yolculuk esasında da öyle bir korumalar yoktu. İşte bir katil için, bir kiralık katil için bu çok uygun bir durumdu. Nitekim o Abu Sufyan Kureyşli gençlere bu konuda kışkırttı ve dedi ki gidin Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme işini sonlandırın. O ne diyeyim, hiç korumasız bir dolaşan bir insandır. Onlar, bu gençler bunu duyunca bir bedevi bir genç geldi Ebu Sufyan'a ve dedi ben senin önerini duydum. Ben bunun için hazırım. Hazreti Mirza Bişir Ahmed Sahib da bu olayı anlatıyor. O şöyle dedi, benim kalbim güçlüdür. Çok cesurum. Beni bu iş için seçersen, bana desteklersen ben gidip Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürmeye hazırım. Bende bir hançer var. O bir hançer var. Ben ona Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem saldıracağım. Ben oradan öylesine uzaklaşacağım ki Müslümanlar beni hiç yakalamayacaklar. Ben Medine yollarını çok iyi biliyorum. Bunu da Abu Sufyan dedi ki tam benim işime yarayacak tipten adamsın. Ona gereken desteği verdi ve dedi ki bak sakın bu sır ortaya çıkmasın. Nitekim gündüz vakti bu adam gizlenip gece yolculuk yapıp Medine'ye doğru gitti. 6. günü de Medine'deydi ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i bulmak için Abdullah bin Asad Beni Asad kabilesinin mescidine vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de oradaydı ve o zaman oraya farklı yerlerden insanlar geliyordu Medine'ye. Bu şimdi onun için hiç kimse bundan şüphe etmedi ama Resulullah onu görür görmez dedi ki bu kötü bir niyetle geldi. Nitekim Usayd bin Huzeyr hemen ona sarıldı ve onun eli onun gizlediği hancere doğru vardı. Bunun da o korktu ve dedi ki beni bağışlayın. Yani buradan anlaşılıyor ki sadece onun üstündeki çarşafını ve örtüsünü çekmemişti. Tersine ona sarılmıştı ve tam onun eli onun hancerine doğru uzanmıştı. İşte o mağlup olduğunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Sen hangi niyetle geldin diye sordu. O dedi beni bağışlarsınız ben size söylerim. Ve o bunun üzerine önce de söylediğimiz gibi gerçeği anlattı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona tamam seni affediyorum dedi. Bunun üzerine o Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetini her şey anlattı. Huzuruna çıkıp her şey anlattı. Ve dedi ki Abu Sufyan
şu kadar bana ödül verilecekti. Medine'de kaldı bu adam. Daha sonra ve kendi rızasıyla Müslüman oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abu Sufyan'ın bu entrika anlayınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki sahabesini Mekke'ye doğru yolladı ve Ebu Sufyan'ın bu entrikasını entrikasından dolayı onlara izin verdi ki hem oradaki durum öğrensinler neler cereyan ediyor ve hem de onları öldürmek için müsaade etti Ebu Sufyan'ı öldürmek için. Bunlar ikisi Mekke vardığında Kureyşliler uyandı ve bunun üzerine bunlar geri döndüler. Bu iki sahabi ve iki casusla karşılaştılar yolda. Onları ve Kureyşliler onlar o casuslar yollamıştı. Ama Allah lütfuyla işte bu Müslümanlar bunlara saldırdılar. Onlar da karşılık verdiler. Bir casus öldürüldü. Diğeri yakalandı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e getirildi Medine'ye. İnşallah kalan tekrar anlatacağım. Pakistan'daki durumlar için dua için ben size hatırlatmada bulunmak istiyorum. Bazen çok şiddet ve gösteriliyor ve hükümet de şiddetli seven bu mollaların elinde bir oyuncak gibidir. Önce camilerin minarelerini yıkarlardı, başka bir yerini yıkarlardı. Ama dün Daska'da orada bir yol yapılacak bahanesiyle dediler ki biz bu kadar camiden yer alacağız camimizden. Orada mescidin caminin iki banisi vardı ama buldozer getirilince vinç geldi ve onlar mollaların dediği kışkırtması neticesinde Sardullah Khan'ın yaptırdığı bu camiyi ki Pakistan'ın kuruluşundan da önceki camiydi onu yıktılar. Allah-u Teala ancak bunları yakalayabilir. Allah bunların çabuk yakalanmasına sağlasın. Bunların bu entrikalar bunlara geri dönsünler. Ve Pakistan diğer Ahmediler bunu çok dua etsinler. Filistin konusunda bir antlaşma ve sözleşme yapılacak. Bazıları oldu, bazıları yok olmadı bir sözleşme. Bazıları da buna çok seviniyorlar. Ve bu herkes bir sevinmedir. Bilmemiz gerekir ki Deccali kuvvetlere hiç güvenemeyiz. Bir türlü dedikleri başka olur, yaptıkları başka olur. Onun için çok dua edin. Çok sevinmene gerek yok. Müslümanlar akıllarını kullansınlar. Allah ona akıllanmayı ve nasip etsin. Ben şimdi birkaç rahmetliden vefat eden kişiden bahsedeceğim. Cenazelerinde kıldıracağım. Biri Nazır Divan'dan Rabbu'da 11 Haziran'da 77 yaşında vefat etti. 11 Ocak'ta Şeyh Muhammed'in bunun büyük babası 1908'de Ahmedi olmuştu. Zila Gurdaspur'dan idi bu. Yani Gurdaspur ilinden. Şeyh Mübarek ismiydi. Bu 66'dan itibaren 15 sene Talimul İslam High School'da bu öğretmen olarak çalıştı. Okullara devlet el koyduktan sonra başka okullarda da çalıştı. 40 sene Allah-u Teala ona bir şekilde cemaat-i hizmet etmeyi nasip etti.
Halife Salih Rahimullah zamanında 82 senesinde vakf etti ve Halife Salih 3. halife bunun vakfını kabul etti. Halife Rabi 85'de bunun vakil bunu naib vakil mal Nadir Beytul Mal vesaire olarak tayin edildi. Nadir Beytul Mal olarak çalıştı. Nadir Divan olarak çalıştı. Rişta Nata da çalıştı. Uzun seneler farklı sahalarda hizmet etti. Aynı şekilde Muhtmi Khudam Ahmadiyya çalıştı. Bunun yeğeni aynı damat Hasan Ahmed Murabbi'dir. Diyor hilafetle çok ihlas ve vefa idi bunu. Ve hep nasihat ederdi ki namaz çok özen gösterirdi ve namaz hep camide gidip kılmaya çalışırdı. Her zaman hilafetle bağlı kalmayı telkinde bulunurdu her mecliste ve dua ederdi Allah beni evladımı da hilafetle hep sağlam bağ kurmaya nasip et. Ve derdi ki ben her şey benim yanlış bile yapmış olsam halife zamanı halifesine yazarım ki böylelikle Hazur beni düzeltir. Allah'ın lütfuyla vakf ruhuyla çalıştı. Benimle beraber çalışmıştı. Ben kendim de buna şahidim. Her zaman bir örnek idi. Dini dünyadan üstün tutmanın bir örneğiydi. Ve zamanını çok iyi verdi cemaat için. Bir yerden geldi bir yere işler için, cemaat işleri için ofise geldi ve tekrar giderdi. Çocuklardan birisi ona ya dinlenme lazım dedi. O dedi ki benim emekliliğim ben ölünce olacak demişti. Daftar ofistekiler bunun altında çalışanlar hep çok memnundu bundan. Bizim ihtiyaçlarımızı çok iyi göz önünde bulundururdu. Aynı şekilde çok okumayı çok severdi. Her zaman elinde kitap olurdu. Mesih-i Muazzez'in melfuzatını çok okurdu. Ve çocuklar da bunu telkin ederdi. Cemaat kaideleri ve kurallarını çok iyi bilirdi. Allah-u Teala ona bu yetenekler vermişti. Encümen kaideleri, kurallar tekrar gözden geçirildiğinde bu da o komite içindeydi ve çok iyi bir böyle sağlam görüşlere sahip bir insandı. 23 sene Nizarat Mal'da çalıştı. Yanına çalışanlar hata yaptığında onlara dikkatini çekerdi. Ve emrin altında çalışan herkes zannederdi ki en çok bu beni seviyor. Elinden geldiğince desteklerdi. Allah-u Teala mağfiret eylesin. 6 kız çocuk ve bir de erkek çocuğu var. Eşi var arkada kalan bıraktı. İkinci vefatından Muhammed Munir Edelbi sahiptir. Katar'dandır bu. Geçenlerde vefat etti. 76 yaşındaydı. İnna lillahi ve inna ilahi raciun. 3 erkek çocuğu var, bir de kız var.
bunu arkasında bıraktı. Bir Ahmadi yazıyor, diyor ki ben bunun vasıtasıyla Ahmadi oldum. Çok faal idi ve 1984 senesinde biat etti. Halife Rabi ile mülakat yaptı, 4. halife ile. Ve Londra'da uzun zamana kadar kaldı. Lika Alep programlarına katıldı. Ve onların çevirisini yaptı. Ve diğer programın çevirisini yaptı. 10 kitap yazdı. 7 kitap cemaatin tebliğ ile ilgilidir. İşte geç geldi ama çok çalışıp gitti. Suriye Cemaati Sekreteri Talim ve Terbiye olarak çalıştı. Çok kişi onun vasıtasıyla Ahmadi oldu. Ahmadi muhalifler bundan dolayı bunun arabasını yaktılar. Münazaralarından dolayı 89 senesinde şikayet edildi ve bu eski Suriye hükümeti zamanında bu orada hapiste kaldı. Suriye Seder yazıyor ki bu birçok kitap yazdı. Ahmadiye öğretisini sade kalemlerine iletti. Çok kişi bunun yanında Ahmadi oldu. Basit Dilbi diyor ki bütün hayatını Ahmediyete hizmetle geçirdi. Hilafete aşıktı. Halife Rabi zamanında, 4. halife zamanında tercüme de bulundu. Ahmedi tebliğ için ve işaati yayılış için kendini vakfetmişti. Tebliğ için birçok ülkeyi gezdi. 2013 senesinde Suriye'de Ahmediyet ve hilafet ile ilgili yazardı. Çok güzel bir konuşmacıydı. Kur'an ve sünnetten Resulullah Mesih Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem doğruluğunu ispatlardı. O hilafet azmeti ve savunması için dilini ve kalbini vakfetmişti. Mesih-i Maud sallallahu aleyhi ve sellem'e olan imandan dolayı ailesi tarafından ve toplum tarafından çok sıkıntılara uğradı. Nizar-ı Cibe yol diyor. Onu vasıtasıyla ve Ahmediyet'i tanıdım. Ben onun Deccal konusundaki kitabını okudum. Bu kitabı çok hoşuma gitti. Ve benim her şeyimi, görüşlerimi değiştirdi. Ben bundan sonra onun kitabı Murtaddin Katli ve cinle ilgili onun kitaplarını, cinlerle ilgili kitaplarını okudum. Onunla irtibata geçtim. Ve böylece ben biat ettim. İşte rahmetli bunu öğrenince ben çok sevindim. Katır cemaatinin başkanı şöyle yazıyor. Çok tevazu sahibi birisiydi. Cemaat nizamıyla çok güçlü bir bağ vardı. Hilafetle karşı sevgi ve itaat vardı. Hem vasıtası hizmetle dinlerdi. Ve diğer programlarda huzurunu diğer programlarda seyrederdi Hazreti Emirül Müminin. Mali fedakarlıkta çok ileri seviyedeydi. Çandaların ilk ödenmesini isterdi. Ve o Sadr Bey diyor ki beni mürabbi ve sekreteri Mal Bey evine çağırdı ve dedi ki ben çanda ödeyeceğim. İşte orada da onunla ilgili yapılan şikayetlerden dolayı, yanlış şikayetlerden dolayı onun emniyete çağrıldı ama sonra bırakıldı. Yok diyordu ki bu eski 1889'daki bu olayı anlatıyor diyor.
Suriye'de bu olay oldu. Başka birisi onun hakkında şöyle yazıyor. O Suriye'deki programlara bir gün çıktı. Orada İslam'ın da murtaddin cezası konusunda bu kendi görüşlerini söyleyince öldürmekle tehdit edildi. Online'da bu tehdit edildi. O Mesih-i Maud Aleyhisselam'ın yazılarını online olarak verirdi ve Ahmedi ve gayri hepsi onu takip ederdi. Hayatın sonuna kadar kendi kalemiyle, kendi diliyle Mesih-i Maud Aleyhisselam'a hilafete sadık kaldı ve onun hayatın gayesi Mesih-i Maud Aleyhisselam'ın mesajını iletmekti. Her bir fırsat bulduğunda Mesih-i Maud Aleyhisselam'ın sadakatini doğruluğunu anlatırdı. Allah-u Teala onu bağışlasın, mekanı, cennet mekanı olsun. Üçüncü kişi Abdülbari Tarık Bedir. O Vakfeci'nin kompüter ve bilgisayar bölümünün başkanıydı. Geçenlerde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Vakfeci Sadr Sahib şöyle yazıyor. Ahmediyet bunların ailesinde bunun büyük babasının eliyle oldu. 1903'de o Mesih-i Maud Aleyhisselam'a biat etti. Bir mektup ile. Çodri Gulam Kadir Bey bunun büyük babası doğuştan Ahmediydi. Bu bilgisayar konusunda bu okudu. Karachi'de çalıştı. Sonra kansere yakalandı. Sağlığa kavuştu sonra. Tekrar aynı kansere yakalandı. Hazreti Halife Rabi Rahmanullah'ın huzuruna arz etti. Huzuruna homeopati bir ilaç gönderdi. Ve bu vakf etmek için de ricada bulunmuştu. Hazur bunu kabul etti. Döncü Halife Hazretleri. Ve bunun tahrik etti ve sonra vakfeci bunu gönderdi. Bütün ofislere bu bilgisayar sistemini kurdu ve diğer cemaatin dairelerinde de aynen bu hizmete bulundu. Hatta Pakistan dışında da bu Nijerya vesaire hastanelere bilgisayar sistemini kurdu. Orada onlar bu sistem kurmak istiyordu ve çok pahalıya mal oluyordu ama bu çok cüz'i bir masrafla karşılıksız bu Nedim oradaki sistemi kurdu. Bu arkasında annesi bir oğlu eşi ve beş kardeşi var. Bu vakfettiğinde sağlığa kavuştu kanserden sonra 21 sene bu vakfetti. Vakf olarak çalıştı ve gece gündüz görmeden çalıştı, bakmadan çalıştı. Ve çok güzel vakıfta çok güzel örnek oldu. Ansarullah'da, Merkeziye Ansarullah'da da hizmetlerde bulundu. İşte oraya gitmek için yani ofisine gitmek için hazırlanırken heart attack kalp krizi geçirdi, vefat etti. Sadr Ansarullah şöyle yazıyor. Diyor ki hilafete çok bağlı idi, vakfe çok bağlı idi ve ihlas ve vefa ile bu sözünü yerine getirdi. Sorumluluğu yerine getirince rahatlardı. Birisi ona şöyle öneride bulundu. Sen böyle güzel bak bu çalışıyorsun. Software yapıyorsun. Sen biraz para al, biraz bunun işin yani ticaretine de yap. Dedi ki ben vakfe zindagiyim, bunun ecrini Allah'tan istiyorum. O
bu vakf sözünü yerine getirdi ve bunun bereketleri için onun kamil yakini vardı, iman vardı. Allah mağfiret eylesin kendisine. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.